Ассаламу Ӏалайкум, шадерриге марша догӀийла, Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йойла. Рамзан-Хьаьжа бохург ду хьуна аьлча, дуьххьара Делан некъ, шариӀат, тӀарикъат, тӀаккха вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, нохчалла бохуш долу хӀумаш ду даима шеца лардеш, вайга ларде бохуш, кхайкхам беш волу дела, хӀоранна чохь шен доьзалшций хаза гӀиллакхаш го вайна, арадолчу тхуна нохчийн халкъ тхуна самукъане го вайна, вай некъаш маьрша го вайна, вай адам паргӀат го вайна, Ахьмад-Хьаьжин некъ сийлахь некъ бу дона. ХӀара беза некъ бу дона, хӀунда бу, хӀун некъо вай маршоне кхаьчна, и бакъ хилар бахьана долуш, цуьнан дош тоьлла хилар бахьана долуш, шен халкъ паргӀатдаккхар, и цуьнан лаар бахьана долуш, и цу тӀехь къахьегар бахьана долуш, шен са дӀаделла-кх цо дона. Ша верриге ву-кх вай хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш дона. Даим сплочённый долуш. Иштта ца хилахь, вай хӀоранна цхьацца тоша, кӀел ког тоша, царна цхьаъ дӀаваьккхича дона, вайна юкъара 1000 стаг дӀаваьккхина санна, кхаъ бу и дона. Паччахьо район доверитина, хьо вайтина, со вайтина, Рамзан вайтина, Дала мукъалахь. ГӀовсийла некъа тӀехь даггара къахьегар долуш ду. Районехь цхьаллиг цхьана направлениехь, цхьа организаци, цхьа учреждение кӀел догӀуш долу цхьана вопросехь цхьа минус хир дац, Дала мукъалахь. Профилактика ю, дӀайоьдуш, проверка еш, мел долу хӀума проверить деш, ша дерг хьовсуш тӀаьхьа болх бу царна дӀабоьдуш, де а, буьйса а доцуш. 27 стага цхьана районехь дона, шайн бандгруппирование йо, шайн гӀовшахкхий, шайн жамаӀат долуш, тӀаккха и цхьаннега а ца гуш, и царна тӀехула дӀахьоьжуш хилча, и царна болх ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу? Уьш цхьа нах кечбеш лелош бу дона, ма-дарра дийцича. Районан къедана, юьртан къедашна, имамашна хӀунда кхочуш ду? Шайн бан ма-безза болх бинехьара, адамийн ша дерг дина хазаллаш цара дӀайийцахьара. Вай хӀара маршонан некъ цара муха баьккхина бу халонца цара дийцахьара, вайна таханлерчу дийнахь нах Ӏехалур бацара. Халатность дан цӀа далахь хӀокху хилла волу РОВД начальник ду, шозлагӀа дон молланаш ду. ХӀунда церан взаимодействие яц, церан барт ца хилар бахьана долуш, дон, им гуш ву даьлла. Взаимодействие дон Совет Безопасности дон Чеченской Республики синий кхидӀа тесный хир ю, хӀора районехь долу хьал вай мониторить дийр ду обязательном порядке дона. ХӀора районехь куратор аьлла билгалваккхар дона, къехӀоттош вац и, наравне дона, с вами, чтоб взаимодействие была дона, апти дона, шуна вай шу массарна дона, вай нагӀостал ю дона, дикаш дона, кху вуьгуш вон де. Пицин дона, къайгита дона, хьавайтна вукху дона, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран дона, Дала кхиамашкахь совдохийла, Дала цкъа а йоӀарш ца хуьлуш, дика хӀуманна тӀехь совдуьйлуш, вовшийн дезар, дашар, вай паччахьий даима дона, делла дӀадовла, сий дан, доьналла, хьуьнар, яхь, юьхь лойла вайн Дас дона, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен ду толкхой мел лелош дерг.